Ba lat nɛmɛ kɛ päl piny, bä lɔcdä ba päl piny. But I wish if I could return back the time. Tëë tha̱a̱ŋkun diɛ kɛ kueth. You guys so lucky. Tha̱a̱ŋkun dee math kɛn kɛ kɔaŋ. And then bɛ raan go off on social media. Bɛ raan mɛn te lɔcdɛ. Bɛ kulɛ lat. Kä bia kulɛ liŋ. Tha̱a̱ŋkun. Te lät yɛn kɛ yɛn gaadi jiäkɛn. Okay? Nɛm ca la nɛm ci duŋ nɛn diaal kɛ tha̱a̱ŋkun. Yɛn ɛ la wä kä inbox ni. Nath. Bia na gɔ̱rä kä. For whatever reason. But ca yɛ bi bɛl. 'Cause yɛn dhɔl dap nɛ yɛ from the beginning. Dap nɛ yɛ from the beginning. But ca thok duël ca lɛp. Ti ni ti ci jɛ lɛp ti ca yɛ jiök ni nɛ bia sugar mama ni kiɛ ŋuni kun te go̱o̱r yɛn kɛ biak. I̱ bi kɛn yɛ kuɛn. But let me tell you guys something. Sugar mama ti tɔni ca ro̱ŋ kɛ nɛy diaal. Okay? Yɛn na kiɛ yɛn wuni. La yɛn picture la yɛn ka nɛn ca ran thuk kɛɛl kɛnɛ cɔwdɛ kiɛ gua̱n dhɔaarɛ. Instead wuni nɛ bia guic ni picture. I̱ ram mɔ tëëkɛ cɔw kiɛ thilɛ cɔw. Bia wä la̱a̱n ti kɔ̱ŋ go̱lä. Social media mɛn thilɛ am bäthin kɛ go̱o̱r cɔɔni. Let me tell you guys. Tëë tha̱a̱ŋkiɛn ti bäthin kɛ jɛ nɔmɔni. Ba tha̱a̱ŋ kɔ ci kɛn bäthin ni nɛ bä kɛn ben go̱o̱r cɔw. Te raan kɛ family de cäŋ. Te raan kɛ cɔwdɛ kɛ gaat kɛ ti cɛ dap. Ti ca bi wä guɛl. Kiɛ ca raan bi wä dap gaat. Ɛ wun mi dɔ̱ŋ go̱lä. Liŋ yɛn ɛ. Tëë tha̱a̱ŋ kɔ. Cieŋ ɛn ciek ɛ ruac ɛn ta̱a̱ kɛ cɔw ta̱a̱ kɛ gaat. Cikɛ kɔn män ɛ kɔŋ ni kɔn te go̱o̱r cɔw kä social media. Mi ci raan ɔ jiök cɔw, that's good for you guys. But please, this ca happen too many times. Have respect for people. Have respect. Luth, luth jani, gaadi. Cin bi lan gaadi dit. Kɛ yɛn gaadi dian, di tiani tini cɛ kun nuan alɔŋ, bee kä yɛ alɔŋ. Cäŋ ram mi thilɛ yɛ dom. Biɛ wä gɔ̱rikä. For what reason? For what reason? Cä gaak kɛ gua̱a̱mɛ bä ŋän raan a pälikä. Mi gui yɛn ɛ tɔni. Yɛn wuni. Thilɛ ŋa̱ gɔ̱rikä. Liŋä ni gɔaa. Ta̱a̱ kɛ cɔw, ta̱a̱ kɛ gaat. Thilɛ gaatkä. Ti wa mat kɛ wun mi dɔ̱ŋ go̱lä. Yes, cɔwdä ci nuɔ̱ɔ̱r. Kä leny tha̱a̱ŋkun. So please. Ɛn a rɔ̱diɛn luth. Okay? Ci yɛn bia gɔ̱r kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär. Ŋi̱i̱c yɛn kɛ kɛ ni de go̱o̱r cɔw kä social media. Ŋi̱i̱c yɛn kɛ one by one. And then tëë tha̱a̱ŋ kɔ ti la bäni kɛn kä social media. Bi kɛn yɛ ben com ki bi an ruac mi tëëkɛ mi ti ci mɛ tuɔɔk ran bɛ experience bɛ lat. 'Cause you guys need to learn from one another. Cia bäni nɛy diaal kä Facebook i̱ wä go̱o̱ri na kɛ cɔw. Okay? So yɛn i̱ la gɔ̱r from today, from today. Mi ci raan lär raan malɛ. Raan ci gɔ̱r a nyɔk. This is the warning. Mi cia go̱r ba yɛ kueth kä social media ni kueth dee raan a go̱r. Tëë ni la but kɛ kueth ni ciaŋ. Kä social media la raan ɛ kääp duun a kueth. Mi jɛn ɛ go̱o̱r yɛn ɛ. Yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ tëë tha̱a̱ŋkun ti ci nɛy di Juudi kɔ̱ŋ go̱l ci kɛn kɛ dhɔt. Ɛ dɔ̱ŋ cikɛ naath. Ɛn wut ɛ wut. Daap i̱ gaat the same way ɛ daap wut ɛmɛ gaat kɛ jɛ. Thilɛ mi leny raan. So mi lɛ yɛn a guic nɛnɛ ca nɛy kuɛn ɛ Juudi kɔ̱ŋ go̱l ɛ bi raan cɔwdɛ ba̱ny piny. I̱ bɛ wä te kɛɛl kɛ wut Nuɔ̱ɔ̱rä ɛ kac. Cɛ dee mɛy tuɔɔk. So yɛn dhɔɔl te tiɛɛni ti la gɔ̱r. Ci jiö daap nɛ yɛ. Ti tha̱a̱ŋ mään ti di̱t ni kɛn kä ŋä. Yes, kɔn kɛn kä Africa. But it's their choice. Ɛ lat yɛn nɔmɔ ci latdä. But ɛ jɛn wun nɛ luth. Luth go̱o̱r yɛn ɛ bɛ te thi̱n. Mi thilɛ mi go̱o̱ri kä raan ɛ ci ram ɛ ci lo̱ri jɛ maalɛ. Do not inbox my Facebook. Kɛ thilɛ mi go̱o̱ri kä raan. La bäni na kä Facebook bi raan ben muɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ŋa̱c go̱o̱r kɛ ɣöö bi na ruac kɛ thok Nuɔ̱ɔ̱rä. That's it. Thilɛ ti kɔ̱ŋ go̱lä. Ti go̱o̱r nɛy kɛ kiɛ ti go̱o̱r ɛ ŋän puɔ̱nydä ŋän ram ɛ ruac. Most of the time la bäni ŋän bi ben muɔ̱ɔ̱ŋ ni ŋän. Jɛlɛ yɛn a nɛn dɔal a tökni. But walɛ ca look for a long time. But go̱o̱r ni time wä bi ben kɛ jɛ ba bɛ lat yɛ yɛn wuni. Thilɛ a bä kä social media. Ɛ go̱rɛ wal mɛ la nyeri tiɛɛni ti ri̱cnikun cia kä päl yɛn gaadi. La yet ben a go̱o̱r ni män ti dɔŋ. A jɛn ɣöö di ɣöö ti na kä Western world. Duaŋ bɛ ji̱ lɛl di. Duaŋ a duaŋ bɛ ji̱ lɛl di yɛn gaadi. Yɛn dhɔl a tian yɛn kä your 20 ni. Ciɛ kɛɛdɛ bɛ tekɛ 20 kɛ jɛn December ɛmɛni. Ɛŋu ci raan wä go̱o̱r ni ciek mi la ri̱cdɛ nyam mi ri̱cdɛ. Bi kɛn piith kɛɛl, bi kɛn gaatkin, bi kɛn kärɔm. Instead wä nɛ bi wä nööŋ mi duaŋ. Ci thiak cɛ thiak a dap, cɛ thiak wä cɛ bi dap too. Ɛŋu ci raan go̱o̱r ni nyam mi la ri̱cdä ni. Ri̱cnikun ci kɛn wä ni yɛn dhɔɔl. Ri̱cnikun ci kɛn wä ni. Ji̱ ram mi tekɛ kɛ 20 years old kiɛ 25. Bi wä ri̱ŋ kɛ mi tekɛ 40 kiɛ 50. Nhök ɛmɛ tëë wi̱nith. Nhök jani. Mi tekɛ 40 years old. Kui̱ lɛ nhɔk i̱ di̱t kiɛ nhɔk i̱ nöö bɛ i̱ moc kɛ yio̱w. So yɛn gaadi. Luth a te thi̱n. A raan ci ram mi dɔ̱ŋ go̱lä. A jɛ ca wiaa käwä ni gua̱a̱ tëë thi̱n. Ŋɛn ta̱a̱ kɛ ta̱a̱dä. Cäŋä kɛ ciaŋdä. Thilɛ mi kua bother. But ci ŋän a go̱o̱nɛ ba ŋä ben dap. Köth gak sometime kiɛ ruaacni cɛ rɔ̱ŋ kɛ nɛy diaal. Rɔ̱ŋ kɛ nɛy te rɔ̱ŋ kɛ kiɛ kuëth tu ciɛ nɛn dee cu ben. Mi ca cu tok kɛ kuëth dee yɛn diaal ri̱ŋ thi̱n. Dee yɛn diaal ri̱ŋ thi̱n bɛ yɛn a bɛ liŋ, bɛ yɛn a bɛ liŋ mɛ latdɛ kä ŋa kueth dhɔni ko̱ nhɔk yɛn kueth ni nath. Ci yɛn te gɔw te kɔn te la lat kɛ bi raan lɔcdɛ pal piny ɛ bɛ kuɛn i̱ ŋuc raan ɛ lo̱k ni kä yɛ. Ci nin mi kueth ni ŋän dee yɛn diaal ri̱ŋ, dee yɛn ji̱thkun ni yɛn kɛ lɛp. Koth go̱o̱r yɛn ɔ bä ciö na ciötkun bä kɛ ka̱m raar, ciöt bä ka̱m raar. But I just know this is my finally warning. Mi guic yiëë ji̱ nɛy da̱a̱n rɛw kiɛ nɛy da̱a̱n diɔ̱k ɛ tɔ̱ni. Mi guic yiëë cä gaak kä cien muɔ̱ŋ. So please. Ŋɔak cua ka kuɔk thi̱n. Tha̱a̱ŋkun yɛn wuni ti la bä kä social media ti yɛn kɛ män ti yɛn kɛ gaat. A raan a beny ni gaat kɛ dhɔrɛ. Bɛ kɛ ba̱ny piny cɛ kɛ bi nyuɔ̱th. Ŋän ciek mɛ cien dee mëë dual kɛ raan cien gaatkä gaatkä cien bi nyuɔ̱th in social media cɛ kɛ nyuɔ̱th kɛn gaatkä. Gaatkä mɛn cɔwdä. So ŋu däŋ gölä. Mɛ ci duɔthni kiɛ yɛn ci yɛn guic kɛ wäŋkun. Kiɛ la yɛn a go̱r ɣöö nɛnɛ i̱ ram mani i̱ a wa ɣön i̱ dɔŋ i̱ nɛnɛ da̱ŋ bɛ wäŋ. Let me tell you guys something. Wuni ci kɛn gak kä Western world. Wuni ci kɛn gak kä guamani. Wuni Africa ci kɛ la wuni ti wuni kärɔɔkiɛn. Okay, ti tha̱a̱ŋ kɔ ti ci cɔw ci kɛn kɛ jek. Cieŋ raan kɛɛl kɛn cɔwdɛ rɔm kɛn gaatkiɛn. A cieŋ cɛ lɛl a wut nuɔ̱ɔ̱rä ŋot ɛ wut rɔm yɛn gaatkun yɛn a jɛ. Piith yɛn gaatkun yɛn a jɛ. Okay. So thilɛ mi dee wut nuɔ̱ɔ̱rä jɛ. Dee ɛ leny kɛ jɛ. Mi tëë mi dee ɛ leny ɛ ɣöö nɛ i̱ kui̱ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Mɛ lätdi ji̱n wut nuɔ̱ɔ̱rä wut ɛmɛn ɛ kɛn wuni ni nɛy kɛ ben jiɛ gua̱a̱ŋ lät kɛn kɛ. Dɔ̱ŋ rɔm kɛn gaatkiɛn more better than wut nuɔ̱ɔ̱rä. 'Cause wut nuɔ̱ɔ̱rä dee ji̱ dap gaat ni bɛ i̱ ba̱ny piny bɛ nyakiir mɔni bɛ wä ruet ɛ nyɔk. And then bi tör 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 kɛ gaat. Gaat ti rɔm i̱ kui̱ ni gua̱th gua̱nikiɛn tekɛn thi̱n. A mi ci raan rɔl ɛ ben kueny duɔ̱ɔ̱r. A nhɔk ɣöö bɛ gaatkɛ bɛ kɛ rɔm. A bɛ kɛ piith a bi kɛn cieŋ ni nhiamdɛ a bɛ kɛ rɔm. Bɛ ka nɛn a 24/7. Ji̱n di jiök ni Kuoth ma. Di jiök ni Kuoth thank you. Ɛ state ɣöö nɛ bia ben kä social media ɛ ca ŋä kuɛn ɛ wun wɛ ŋuk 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 ŋuk. Ɛ ciöni jɛn. Thilɛ luɔt. Ɛ ciöni jɛn. Ɛ wä ca ji̱ kuɛn ɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä ba wɛ ca ŋä kuɛn cieŋ ŋa̱th. Ɛ ciöt. Tëë tha̱a̱ŋkun ti ca kuɛn. Kuɛn in i̱ kɛ 1990 something tëë cɔwkun ci kɛn ɛ dho̱rikun. Kä la liŋ ni ɣä i̱ ca ŋä dap cië läŋ i̱ ca ŋä dap cië waŋ kɛɛc. Ɛ ca ŋä kuɛn cië waŋ kɛɛc i̱ ca ŋä kuɛn cië läŋ. Cɔwkun ŋa̱ni. Ci män i̱ ya kuɛn. Cɔwkiɛn ci kɛn ca kɛ ba̱ny piny ɛ wuni. Ci wut cɛ wä kuɛn kɛ män ti kɔ̱ŋ go̱lɔ̱ŋ. Yɛn dee yɛn a nyuun. Ɛmɛ jäl kɛ ji̱ni jäl kɛ wut mi dɔ̱ŋ go̱lɔ̱ŋ. Ɛ state owner bi kɔn lan nyin South Sudan mɛ lɛ rɔɔdɛ wi̱i̱dan. Mɛ li̱w kɔn ɛ wär kɛn ɛ cäŋ dee bia na ben a nyuun ɛ kä Facebook. I̱ go̱o̱r yɛn män. Go̱o̱r män ca ka̱m ni jɛ raar. Jɛn gua̱a̱k ku yɛn paycheck ni jek thi̱n. La yɛ rɔ̱dun a dol yɔt yɛn mänikä. Män ti kɛn kɛ cɔw ni dho̱rikiɛn. Bi raan a kär. How do you have a time? Bi raan bi cieŋ mi dɔ̱ŋ go̱lɛ bi a text. Iŋu kɛ ŋu kɛ ŋu ji̱n nyamaar iŋu kɛ ŋu kɛ ŋu. Ji̱n. Yɛn wuni nuɔ̱ɔ̱rä. Lat kɛ jɛ yɛ work in a cäŋ däär. Nyuɔth kɛ yɛ picture i̱ ŋut ɛ ca wä lɔcdun. Ɛŋu dɔ̱ŋ gɔl ɛ bi wä lɔcdun ni. Mänkun tɔ go̱o̱r yɛn kɛ kiɛ tɔ go̱o̱r yɛ. Ka thi̱n ci ɔ cikɛn te thi̱n. Tekɛn thi̱n. Tekɛn thi̱n mi go̱o̱r ciek ɛn ɛ ba yio̱o̱kɛ kiɛ yio̱o̱k gankɛ. I̱ ba kɔ ŋa̱ŋa̱r a ka̱tha̱rɛ. Ka ka̱tha̱rɛ ɛ latdɛ nɔmɔni. Hey, get off my line. So you guys need to learn how to respect one another. Okay? Because cɛ nuani gua. Who's calling me? Diana, what are you doing? You're supposed to be working. But anyway, I am done. So yɛn Nuäri kiɛ yɛn wuni. I don't know, I don't know, Charlie, na mɛ Charlie Cuɔl Riɛk. This is not for you. Mitch Kino, come on my line. Please get off my line. So yɛn Nuäri kiɛ yɛn wuni Nuäri. Kiɛ yɛn wuni Nuäri. Please. Mänkun ka thi̱n, ci ɣöö ci kɛn te thi̱n, te kɛn thi̱n. But kɔn män ɛ kɔŋ ti̱ni. Thilɛ wun mi go̱o̱r nɛyɛ kä social media. A ji̱n ɣöö ba yɛ com, ba yɛ la̱r ruaacni. Okay, call me later, Diana. Ba yɛ com. That's it. Kɛ ɣöö tëë tha̱a̱ŋkun ti ci luäk ci kɛn a liŋ, ci kɛn a liŋ at all. Yɔ mi ci raan kulɛ ben, cɛ ben kuëth, bia raan bia kulɛ liŋ. Cu mɛ lat kɛ kɛ thok. I̱ luäk i̱ raan i̱ mɛ lät in i̱ jiäkɛ. Ci yɛn a nhɔk. Ciɛ teni tëë tha̱a̱ŋkun bi wä nyam ɔ ŋu latdɛ ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu. Nɔ bä ruac. Wi̱cɛ teni thi̱n tëë mi cɔal i̱ freedom of speech. Okay? Ci wecdun a te yɛn thi̱n. Mɛ la yɛn a lo̱k nɛnɛ ciek i̱ dee ruac i̱ dee mɛ te lɔcdɛ dee ɛ lat. I̱ wa ji̱n, a ji̱n nakä kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu. A cäŋ ba ji̱ kuɔny, a bi li̱w. A bi li̱w, a bi li̱w. Ba ji̱ näk kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu. A nyɛ dɛɛni. So please, this is my last warning. A raan ci bä kä my page. If you come, just say hi, that's it. But other than that, ciɛ ŋän one of those lady. Te bä kä Facebook i̱ tiekɛ wuni ti go̱o̱rkɛ. Kɛ yɛn ci yɛn bia bä kä mäni tekɛ cɔw. I̱ go̱o̱r yɛn kɛ for whatever reason, I don't know. You can't even take care of me. Kualɛ will take care of you back home? I don't think so. Kua gaat kä kuak la päl? I don't think so. I have a wonderful life. Okay? Tëkdä kɔnɛ gaat kä kɔnɛ cɔwdä is perfect. None of you te cä dee kuethä, but I'm gonna go off before ci lɔcdä cɛ jiääk kiɛ before cä mi dɔ̱ŋ gölä ca lar. So yɛn te la bä kä my ŋuŋu. This is the last warning. Tëë tha̱a̱ŋkun cä yɔt kɛ go̱o̱r bi yɔt explain. Why do you feel like inɛnɛ i̱ biŋä text kiɛ biŋä yɔt kɛ tëë yil yil, ci puɔ̱nydɛ jakä ni cu kulɛ wee. I'm sorry, ɛn ɛ jakä ni jɛ kä cieŋ mi dɔ̱ŋ gölä. Cieŋ mi dɔ̱ŋ from where? La yɛn thuunikun la yɛn ka jek. Thuuni ci dee mɛ jek kä raan. Bikɛ jek kä cieŋ mi dɔ̱ŋ gölä. Kui̱ni ɛ ciek ma dɔ̱ŋ cɔwdɛ ja gägädɛ. Ɛ tëë tɔ̱ɔ̱cɛ gägädɛ kiɛ tëë winith. Kui̱cni jɛ. And then bi thuundi ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th ti jiäk bia kɛ jek kä na. For what reason? Kä mänkun te kɛn gäk, te kɛn gäkdun. Ɛ tɔ̱ŋ tɔ̱ ciek ni gäkdu. Ɛ jɛn ɣöö ba ŋa̱cnɛ nɛ i̱ ji̱n wut. Kiɛ ŋi̱c kiɛ ɣöö ruac kɛ män i̱ kɔ̱ŋ gölä. This social media. Ɛn dee ŋäl a bɛr a ciɛ nyima a cɔal nya yaŋ dee ŋäl a kuäth every day ga jiök lɔw ji̱ ku cieŋ diɛ kɛ riöp. Mi jɛn go̱o̱r yɛn ɔ. Koth yɛn mɛ lɛ ya luäŋ. Ɛ ɣöö ca ji̱ kueth. Mi ci raan thok dee lapɛ cɛ i̱ kuɛth. Kɛ cuŋ pua̱nydu jɛn bi kulɛ dualɔni. Kɛ biɛ ŋa̱cnɛ ram mɔ ciɔɔdɛ bi yil kɛ jɛ run. A jɛn a go̱o̱r yɛnɛ. Ŋän dee relax ni ŋän kɛ ŋän pa ɛ dap tu. Yɛn ni di yel yel. La yɛn ka go̱o̱r mɛ pay dam ni. Kua̱r ɔ la kap dhɔrkun. Gaa dhiec. Gaa dhiec kua̱r la kap dhɔru. Yɛn yel yel la bä kä people, cɔal di, inbox. Gua̱a̱ bi wur rɔm thi̱n ni a ji̱n di bar rɔɔdu. So yɛn cuanɛ na nyuɔn. Okay? Cuanɛ na nyuɔn ni gɔaa. Kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci raan a lo̱k. Ca lo̱k, ca lo̱k ni gɔaa. A ram mi wi̱i̱ ŋɔ yɔt kɛ yɔt tu. Don't be too quick too. That's it. 'Cause I don't think that we need to have any conversation. La ya lat kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ ruac cia liŋ. Go̱o̱r yɛn i̱ ko̱r. Ɛ ɣöö di dhɔl yɛn a. Raan mi ka̱n i̱ ŋi̱eec. Mi ka̱n i̱ ŋi̱eec a muɔɔr kɛnɛ guur. Nyɔk malɛ. Mi ka̱n i̱ ŋi̱eec a muɔɔr kɛnɛ guur. Jɛn te ti diaal te lɛ rɔɔdiɛn kä kɔn nɛy ri cɔal i̱ nuääri. Kɛ ɣöö la yɛn a wee mɛ te wi̱cdɛ ŋa̱c i̱ gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Dɔ̱ŋ gɔaa kɛ ji̱. Gɔaa kɛ ji̱, but cä gɔaa kɛ nɛy ti kɔ̱ŋ golo̱ŋ. Ɛmɛ la yɛn a cäp kɛ jɛ ni bi yɛn män ti kɔ̱ŋ golo̱ŋ bi yɛn kɛ tax. Män ti tekɛ cɔw. Kä ŋi̱c yɛ mi ca la tɛ̈ tu, mi ca la tɛ̈ cɔwdä. Ciɛ tha̱a̱ŋkun ɛ tɛ̈ cɔwkiɛn. Dee raan la wee, okay. Kanɛ mëë nɛn tëëkɛ cɔw. But cu nɛ bia picture bia kɛ nɛn kɛ ya thur kɛ in a raan. Ca gaatkun ca kɛ thur. Gaat ɛ kɔn di kɛ jek wunit. Ɛn ɛn biɛ guic ɛ thur, ɛn ɛn biɛ ba̱ny piny, ɛn ɛn bi wä lan ɛn bä dɔ̱ŋ gölä. But a jɛn wä nɛ. Thank you. A jɛn wä yɛn gaadi. Ca yɛ bi bɛl. Wä nyiri kɛn nyiri te di̱ni kɛn kä kɔ. Ci kɛn yɛ wä go̱o̱r pa̱ny. Ki cia kä go̱o̱r. Kɛ the go both way. Kɛ nyiri ti ci däk kɛ cɔwkiɛn. A yɛn dɔ̱ŋ nɛ nyier mɛr kɛmɛ diaal kiɛ män mɛr kɛmɛ. Ci kɛn däk kɛ cɔwkiɛn. Kä that's wrong. Ci thok ɛ kac. Wec kɛɛliw cɛ dee cu däk. Cɛ dee cu däk. A jɛn ɣöö tëë tha̱a̱ŋkiɛn tekɛ cɔw. Ɛŋu dee wec kɛɛliw dee däk ɛni? Kä yɛn gal tekɛ Africa yɛ ciɛ yɛn dhɔl tekɛ 20 ni 25 ni ŋuk min a min ikun kɔn. Ɛ cu thil nyal. Mi dee raan a la go̱r ɛ dee ɛ kuɛn. Ciɛ kuɛn ɛ dan mɛ kuɛn kɔn kɛ jɛ kä Africa. La nyal a go̱o̱ri biɛ kuɛn. Ci nyiri ci kɛn cu thil. Mɛ ci di̱t ni wä nɛnɛ män Mɛrkɛmɛ kiɛ män Australian kiɛ män Canada. La cua rik ni kɛn bi kɔn kuɛn kä Africa in te cia nɛy diaal cia kä cu bak. Cia nɛy diaal cia kä bak. Okay? Cia kä bam ni gɔaa. But cikɛ nɛy diaal. Okay? Cikɛ nɛy diaal. Tëë tha̱a̱ŋkiɛn. Ti wä thi̱n ti kuän pa̱ny ci ɣöö ci kɛn kuän. Ba tëë tha̱a̱ŋ kɔ. Cali nyɛ kuur. Tëë tha̱a̱ŋ kɔ ti ci wuni go̱o̱r kä Africa. Ci raan tiɛkdɛ gɔaa kɛn ɛ duundɛ mɛ cɛ jekni. Mɛ di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ di̱i̱t ni ɣöö tat lɔaac tëë thi̱n. Mi tɛth lɔcdu kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär. Ɛn cɔwdu cäŋ ruac yɛn kɛ thuk ti gööl. Ciɛ riɛk kɛn ɛmɔni. Thok ɛmɛ thilɛ luɔt. A jɛn ɣöö kɔn nɛy di naath. As long mi tɛth lɔcdu kä tɛth lɔc gaanku. That's all the matter. Cu bɛ a wuɔth naath bak. I̱ ba i̱ kuɛn a nuäär i̱ ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu kɛ wun nuäärɛ wun mi gɔaa. Well, bɛ ji̱ kuɛn a walɛ. Kä bɛ ji̱ ba̱ny piny run. Kɛ ɣöö tiɛɛk a luɔm diaal. Ci kɛn la̱ny ni rɔɔdiɛn kɛ thäp. Cɛ i̱ ba̱ny duëël ci dap ti kɛ gaat ɛn tëë kä tal puɔ̱ ruac kɛ wun ruac kɛ män ni Kɔŋgölä. A jɛn tëë kɛ go̱o̱r yɛn i̱ jɛ. A jɛn tëë kɛ go̱o̱r yɛn i̱ jɛ. A jɛn ŋa̱n ɛmɛ, what the hell?